No nii, siin Remi ja olen järjekordse Facecami videoga siis siin ja olen sellises mängus nagu Just Cause 3. Ehk siis kõige lihtsam on öelda, et see on Michael Bay simulaator. Ja ma üritan selle video jooksul näidata, ma ei tea, kui pika ma teen selle, ka umbes poole tunnise. No tegelikult ma arvan, et ma teen iga, kuni mul see mälu telefonil täis saab. Ja ma olen Just Cause 2 video teinud ja nagu te mäletate, siis see mäng oli üsna selline ajuvaba. Nagu näiteks see on esimene saar, kus sa veedad umbes esimesed 10-12 tundi. Siis siin all on sellised väiksemad saared, kus on ka natukene mängite mõned missioonid. Ja siis tuleb selline saar, mis on sellest alast umbes, no ütleme, et see Littore Torto on sama suur kui terve see ala kokku siin, ehk siis umbes võib öelda, et 10 korda suurem kui terve alguse map. Aga jah, täna ma tahan näidata, mis selles mängus teha saab, võtame arvatavasti mingi baasi üle. Ma arvan, et lähmegi võtame kohe selle Alberto Perro linna üle siin. See on 1,2 kilti sinna suunas ja siis hakkame lendama sinna. Et see mäng on ikka sama ajuvaba kui Just Cause 2, see mäng ei muutu kunagi. Ai perse. Et kui te mõtlete, et see mäng on ajuvaba, siis teil on õigus, see ongi meelega tehtud selline. Sellepärast see mäng nii populaarne ongi, kuna see on reaalne mingi GTA 5. Täiesti perse. No see on surma ju. See on reaalne mingi GTA 5, kui tal on mingi crack ja kokaiini teinud, noh. Nii, 600 meetrit veel. Me langevõrre lahti ilusti. Ma ootan, kas ma saan endale Rebel Dropi kutsuda. Oho, saan. Ma saan seda ka näidata siis teile. Nii, tõmbame ennast. Kurat. Mul on natukene harjumatu veel lendamine kõik. See ma pean kõike veel nagu natuke õppimana. Aga oleme siis siin linnas ja nagu te vasakul näete, siis vaart ma panen facecami paremal ülevale nurka, sest muidu ma ei saa nagu näidata kõik need asja, mida ma lõhkuma pean. Kokku on siin 8 asja, mis tuleb ära lõhkuda, kujud, sellised kõlarid nagu see seal on ja need asja, aga vaatame, kas mul hoopas sunnid kuul on väga hea. Nii, võtame selle relva kätte ja siis laseme selle kõlarõhku, pooled kõlarid, üks kõlar on veel kusagil siin linna peale. Nii, anna seal, ei siis kohe siin kõrval on su kujuga. Aga ma pean ligidamle minema selle jaoks. Kui ma tahan, siis ma võin lihtsalt panna C4. Aui, what the fuck? Ah, see lendas õhku juba, okei, midagi ennast. Siis laseme ribadeks selle. Juba mingid mendid kohal siin. Ma pidevalt vaatan seda mobla, et äkki mul saab melu täis. Nii. Ühendame käe peaga ja ka ühendame ühe korra veel. Lihtsalt tõmbame niimoodi kujupuruks. Et need on siin ikka väga ajuvabalt tugevad, noh. Nii, ja need explosionid see mängus on väga OP-ed. Ma üritan näidata teile bensuojamade selliste asjade plahvatus ka, see on ikka täiesti ajuvabane. Mis nad selle enda plahvatustega on suhtnud teha siin? Oh, siin on mingi collectible. Audiotape. Nii, siin on mind ja mis tuleb üle võtta, mis meil siis siin veel on. Ah, paar explosive tünne. Näiteks see tünn seal. Võtan posunni. Lasen sinna. Ah, selle on kohe õhku kikurate. Selle antenni lasem õhku. Selle lasem õhku. Okei. Tõstame sinu ülesse. Nii.
enda rebelid saame sisse lasta siia. Siis korjame ammo täis siin ilusti. Oi kurat, see mängi kõvasti. Läägi sisse leia. Anno. See on tavaline sellise suure mängu puhul. Nii minu kutte saab nüüd rohkem sisse tulla. Näiteks ma saan teha nii. Võtan sinu. Tõmban siia. Oi perse. Selle on nii nagu ma tahtsin just. Saan põhimõtteliselt ühendades selle. Esmõtteliselt saan põhimõtteliselt selle auto tõmmata sinna. Oi kurat, see plahvatab kohe. Või siis mitte. See on lihtsalt ulme mängida. Kurat. Hakkan varsti surma jälle saama. Nii, sellega ma teen ühte teistmoodi asja. No ma tahan näidata, kui detailne see on. Lähme relva ära, tulistame need siit alt ära. Siin pole oli ka vist. Jep. Tulistan need jalad alt ära siin. Kurat, ma ei kuugi tahagi. Ah, mingi lõlekate kastide taha. Listame selle ära ja selle ära. Tõime nii. Ja lihtsalt saame vabalt ära tõmmata selle. Oi, vale koht, kui tõmmata see. Ah, noh, see tehtud. Mendi jaskanud vähemalt, siis mul on vaja veel paar billboardi ja siis mingi electrical box. Ära vaja häkkida. Lendame ringi rahulikult ja siis vaatame. Hane, seal on üks silt. Sinuga tegeleme nii. Lendame edasi. Oh, peagu vastu maja. See oleks halbul nüüd. Need linnad ja kõik need baasid, mis tuleb üle võtta, neid on igas suuruses reaalselt. Nagu näiteks Temgar mappi lähtisin. Kus meil selline major baas on. Näiteks see on väga suur baas. Et ma ei tea, kas see suur on, aga see on selline üsnagi hiiglaslik. Ja noh, siin üleval näiteks see Montana. Sellel on näiteks, ma ei tea, üle 10 asja, mida õhku saab lasta. Ja, noh, ai, nii, mul on vaja, mitte mingi asja õhku lasta, siis on üks silt veel. Ai, ma saan mappilt vaadata, see vahest näitab, okei. Et kui on väga vähe nagu asja alles, siis see näitab ära, mis need viimased kaks kuni viis asja ära, mis õhku tuleb lasta. Ah, see kast siin, näe. Ma saan tõmbada selle ukse siin niimoodi ilusti lihtsalt eest ära. Siis ma saan võtta lihtsalt tavarelva, võin käsiked lausa võtta. Ja siis on selle puruks siin lasta. Nii, ja see on tehtud. Nüüd peame meil selle viimase billboard ära lõhkuma. Tiravelo on siis selle mängu nii-öelda selline main boss või selline halb, kellega me siin fightime. Seega, noh, ma natukene kui ma storyst räägin, aga kurat ma pean selle lippuga üles tõstma, siis see on see, et sa oled ikka see Jaskos 2 karakter, aga lihtsalt mõned aastat hiljem ja sa tuled enda kodulinna tagasi ja sa vastad, et diktaator on selle linna või selle riigi nii-öelda üle võtnud või noh, ma ei tea, kuidas öelda, küla linna üle võtnud ja siis sa tahad selle tagasi võtta nii-öelda rahva jaoks, siis sina ja nii-öelda su rebelid fightite selle jaoks ja siis iga linn ja see, mis sa üle teed, annab sulle selliseid side activityd ehk siis asju, millega sa saad enda moods keere ja kõik sellist asju upgrade, et näiteks on destruction moodsid, millest sa saad selliseid igasugust granaate ja need on väga palju, näiteks
näitab , et 2/30 kiirist ehk siis need challenge'id siin . näiteks see driving challenge . vaata , mis mul siin driving challenge ites on . Driving on mul siin . näiteks driving , mis ma järgmisena saaks , on selle turbo jump , mingi sellise asja , sellel on vaja 7 kiiri ehk siis 3 kiiri veel ehk siis see challenge , mis mul siin on . siin ma pean saama endal vähemalt 3 tärni , siis ma saan selle turbo jumpi endal autol lahti . Enda autodel nii-öelda . aga proovime ära selle challenge , näitan challenge'it ka . ja siis vaatame , mis me veel siin leiame , huvitavat leiame . Start challenge . Land race , eks tavaline land race . teatud autoga , mis sulle antakse . Stira Carrera G , okei . loeme , et see on mingi selline mõnus masin . ahaa , sittagi . Get in vehicle . Davai , minek . issand jumal , see oli üldse kiire . kurat küll , see oli üldse kiire masin . et mängus on masinaid väga-väga palju . ja no peale seda reisi ma näitan seda Rebel Dropi . et mis nagu nende asjade point on . ja . kurat , midagi mul seal autos kinni  see on põhimõtteliselt nagu Just Cause 2-s need Black Market , et kus sa lihtsalt saad endale asju kutsuda järgi . ja mul on nitro ka , aga ma ei mäleta , mis nupuga see nitro oli . mitte see . aa , ring . nii . ma pean vähemalt 3 tärni saama , ülejäänud on pohhu . ja selle nitro ma olen ka saanud nii-öelda esimese kiirmoodina oligi nitro . oi kurat , ma sõitsin checkpointist mööda . ma tahan veel näidata siin videos ära , arvates selle mängu kõige ajuvabam asja . ja see on natuke , see näitab explosion siin mängus . ma tahan lasta õhku ühe bensiinijaama . siis tahan lasta õhku veel ühe sellise , ma ei teagi , kuidas öelda , mis , mille nimi olla võiks . aga ma loodan , et ma saan näidata seda . nii . kui teile meeldivad sellised , noh , kuidas nüüd öelda , Just Cause 3 on selline mäng , mis on , kui sul on väga igav , ei ole midagi muud mängida , siis on , tuled siia mängu ja lihtsalt , ma ei tea , võtad baas üle , laamendad , lased asju õhku . lihtsalt teed seda kaost endale ja see on ulme . sa pead isegi story't tegema , sa võid lihtsalt mingi ringi huijata ja sõita ja sa saad lihtsalt fun'i sellest , noh . võtad mingi suure commercial flyer'i , selle jet'i . ja siis lihtsalt sellega hakkad , ma ei tea , stuntima hakkad , ma ei , sul on lihtsalt , ma ei tea . ma olen sõnatu lihtsalt . oi kurat . Läheb raskeks juba . ma pean vähemalt 3 tärni saama . ja mul on vaja 5 checkpointi läbi sõita . okei , ma kahtlen , et ma jõuan . jep , ma ei saa 3 tärni , seda . ruttu . see on mingi 2/3 perse . annab ohvi see , vähemalt ma näitasin ära , millised sellised challenge'id ja asjad siin on . üks keer ja siis ma saan mingi sellise turbo jumpi . Exit , ma ei viitsi seda teha rohkem . selle auto võib rippe öelda vist . jah , see sõidab kuhugi , ma ei tea . vaatame , kuhu see auto sõidab siin . issand jumal , mis sellega juhtus . ah ja üks asi , mis me võime teha , on , võime lennata mapi tippu . selle jaoks võtame gear mods , võtame endale selle Predatori , selle relva , mida ma praegu kasutan . Prisark Special , võtan selle ja vehicles , võtame mingi planes näiteks . ja võtame lennuki . Request drop , viskame siia . ja siis nüüd lihtsalt tuleb selline kast .
ja sitten kassis lihtsalt kukub selline asi. Ma loodan, et see tol oli näha nagu sinna videosse. Kui on näha, siis on halb. Ma korran sinuga ülesse. Nii. Otsime selle kõrgema mäe ülesse siin, kus olla võiksin. Arvatavasti see seal ongi. Kui ma kahtan, et mul piisalt hoogu on, et õhku tõusta siit kohast. Kurat, kurat, kurat. No keerad ka lennuk või keera? Oi, lennukit oligi teist moodi see keerumine. Nii loodan, et siin on piisalt hoog ruum, et saaks õhku tõusta. Väga hea oli. Nii ma loodan, et see on mängutipp. Sest ma olen ise seal ka veel kordagi käinud, seega saabki vaatamas käi seal. Seal on järjekord mingi väike baasikene, lihtsalt selline väike nurgakene, mis saab üle võtta. See mäng on lihtsalt üüratult suur. See on lihtsalt ajuvaba. Tegelikult ma olen kindel ka, et see mängu tipp on. Aga no eks saab teada, kui me sinna tippu jõuame, sest mul on see trofi veel saamata. Mingi Hiina müür on siia ette pandud ja... Ma ei ole veel tervet mängu läbi eksploorin, ma ei ole selles suuremas saares kordagi käinudki, seega ma ei oska öelda, mis siin toimuda võib. Nii, aga see mäng on väga ilus, isegi Blaze 4-al on see tohutult ilus. Seal on seal alla mingi kirik, mingi tünn. Aja see tünn, see lendab aju poolt õhku. Peame natuke kõrgemale minema. Sest muidu me ei jõua sinna tippu. Ma olen küll siin ligidal käinud, seal on mingi sõevebaas, koos mingi lennujaamaga. Aa, siin on mingi kaevandus. Hui, aju vaba. Mingi koobas ja... Montana. Ei, ma liivingi. Ma lihtsalt tahan sinna mäkke saada. Ja ma loodan, et ma jõuan ka sinna. Lihtsalt varje on ajuvalt ilusti näha. See mäng on tohutult ilus, eriti kui, noh, kui teil on võimas arvata, siis ma soovitan teile seda mängu. Ja see, noh, kasvõi selle väikse ilu pärast, sest see on lihtsalt ulme. Vot nii. Kas see on mängutipp? Top of the world, jep, me oleme mängutipus. Siin on mingi collectible ka vist. Noh, sest mäppi tipus teeb põhimõtteliselt kõike vist. Kuskil näitas mingit collectible ka siin. Ja mul on vabalt eksida ka. Nii, mis siin pool on? Midagi, seal pilvede tagant on mingit saart näha ja... See on lihtsalt ulme. Mappi tippus ära näidatud, nüüd võib allapoole minna. Ma olen ruttu vaatan selle sõve baasi siin üle, et kui palju siin lõhkuma peab. Nii. Tõeb natuke hoogu võtta siit mäe pealt.
Vot nii. Siin lihtsalt ulme. Me alustasime sealt tagant saarelt ja me tulime siia ligi 5 minutit. Jep, ma arvan, et see on mingi suurem seevabaas siin. Ai, siellä ka tuntuu ka vist. Kohe saab teada. Oi, bla. Ma arvan, et selles suurem. Issand. Mingi Poverium nukid, mis iganes asjad siin on. Ma olen vist selle ala jaoks liiga noopel, seega ruttu minekut. Reaalselt mingi Poverium nukid. Okei, siit on peame ruttu minekut. Mõtlesin, et saan selle üle võtta, aga ei hakka julgem proovima. Ma loodan, et see... Ma üritan selle silla juures siin teile midagi näidata, huvitavat. See on raute sild ka veel. Jep. Nii teeme langevarjulist lahti siin. Ja siis võtame kätte selle. Hüppame siia alla. Ei, ma ei tahtnud siia. Ma tahtsin sinna. Ei, paneme siia ühe. Siia ühe. Siia ühe. Ja siia ühe. Ja nüüd me hakkame rongi ootama. Oi, rong läheb juba. Ja ma tõmbasin rongi alla. Ongi nii. Lihtsalt silda pole ja rong läks ka koos sellega. Aju vaba. Vot see on põhjus, miks ma arvasin seda mängu. See on lihtsalt... Lihtsalt massive dickhead olla kõige vastu. Ja lihtsalt silda see asja õhku lasta ilma probleemid ettena. Aju vabane. Ja rong jäsub ka muidugi õhku lasta. See ka tähendab ka, et see on GTVS parem. See on lihtsalt ulme. Mingi rongi vagun on seal all juba ja... Ja ma näitan, et siin saab puit ka õhku lasta. Kutsin airstrike'i. Ma ei tea, kas nendega saab neid õhku lasta, puid. Jep, lihtsalt puud kukuvad. Sa saad kõiki puusi lõhkuda. Vabandust, aga mis teil siin juhtus? Ma varem teid küll siin ei märganud, et äkki saaksin ma selgitada, mis teil siin juhtus. Kas teil juhtus mingi häpardus siin või? Ma ei tea küll midagi, mis siin juhtus. Nii, mis siin meil huvitavat leiaksime? Ma ei tea, see on arvatavasti selle aasta kõige detailsem ja sellisem huvitavam ja haigem mängida. No uus rong tuleb. See rong põleb ka millegi pärast juba. Täiesti pärast, mis siin toimub, lihtsalt mingi rongi vrakid igal poolna. Sealt tuleb ka veel mingi põlev rong lihtsalt täie tinagana. Okei, mul on aegselt minema minna. Nelitame ühte rongi vagunit, mis peab täie tinagana lihtsalt mäest alla. Toh, mis asi see siin on? Mingi easter egg vist. Oot. Aa, vaata. Minu, kui ma ei tea, kas ma mingi chati küll alla siin. See on võibolla see chat, kelle ma enda laubeks kutsusin, et see easter egg kutsuda. Veealune maailm on hullult detailne. See mäng on lihtsalt üli detailne, see on arvatavasti mu aastamäng ka. Nagu Fallout 4 oli hea, aga ta nagu ei olnud nii hea. Ja tegelikult The Witcher 3 on mu aastamäng kohe kindlasti. Kui me saame ennast ära teleportida siit. Aga mul on
minkin veikkaalakkeena on minu. Mä se siihen teleportti tänilt. Että mä olen pärjätty sinut, että siinä alas menkimä, väiksemmäs alas. Ja missä on amikin lennokki challenge. Ja mä tässä teille näytettää pinsoja mun plaffattust. Kurt mä siis teleporttita. Fuck. Okei, mä ei saa kauan paljon näytettää, kun mä olisin trendaksin sinne niin kauan. Missä meillä siinä on? Hei, se sopii kauan väga hästi. Nää järjekordin silmit ohko saa plasta. Lisält kutsumme sinne ühe airstrike. Mis raudkult jälgime selle samal, kui see kõik õhk lendab. Nagu mängu explosionid on siin aju vabad. Lihtsalt ühe explosioniga võtsin terve selle üle. Aju vaba. Mas on siit piikoni. See on, see. Oho, mingi teissugune rocket launcher. See mingi madin käib. See on igasugused selliseid random encounterid, kus mingid inimesed vaevad abi, et sa mingi tõstaksid need auto tee peale või päästaksid rebeli. Ma leidsin selle koha, kus on suur plahvatus. See suur punane tünn seal. Selle me lasem õhku. Siis ma näitan selle mängu ilu. See on lihtsalt ajuvaba. Enamus mängude kasutate ainult enda seda wingsuit ja autosi kasutate ta väga vähe ainult mingi challenge teaks. Nii. Olen meelega kaugemale selle jaoks siin. Võtame sinu kätte siin ilusti. Oi, ole relv. See. Lihtsalt selline haiglaslik plahvatus. Sellest asjast, mis on ajuvaba ja see basun, mis ma sain, on ikka OP as fuck. Mingi fire leech lihtsalt laseb ühe ja see laseb mingi kaheks erinevat kokku veel. Okei, ma pean siit ruttu ühe asja veel õhku laskma. Oot sinu. Ja siis seal on ka võetud. Lihtsalt easy peasy pöial liisine. Siis võtame siit tõppan selle. Toho, siin on veel mingi teissugune asi. Mis see siis veel on? No. See saare pool on huvitavam. Nagu näeste, seal on mingi grenade launcher, mis laseb mingi kaheksa erinevat seda veel õhkuna. Tuleme rongiga surfama. Siin on igasugused military treine, sellised asja on ka. Seega, see on ainult ühesugused ronge see mängus. Ma tõen, et siin üks story mission on, kus sa pead mingi... Oi, mul sai see telefoni mälu otsa. Et siin on jah selliseid... Kuidas siin tõelda? Military ronge ja nii iganes asju, erinevaid. Boss ja battleid ja nii edes asja. Lasem selle silla ka siin üles ja ruttu õhku. Enne kui see siit tuleb siia. Vaatame lihtsalt kuidas see täie tina kalla paab. Ajuvabana. Ajuvaba mäng. Teesate ka natukene pommasin. Ega ma arvan, et siin ma lõpetan. Ma ei taha eriti palju rohkem rekordida ilma facecamite. Ja jah, ma üritan teada, mille videosid teha, aga noh, töögraafik eriti luba eriti. Ja jah, siin oli Remi ja näeme järgmises videos. Davai!